Шайбу забросил Егор Гловацкий, номер 58. Шайбу забросил Роман Щукин, номер 21. Шайбу забросил Степан Лапин, номер 24. За толчок соседней катушкой Владислав наказан Богдан Быков, номер 48-й, команда Кезский район. Шайбу забросил Степан Ванин, номер 24. Шайбу забросил Александр Перетяев, номер 28. Шайбу забросил Александр Перетяев, номер 28. Шайбу забросил Николай Жигалов, номер 35. С передачей Богдан